Dychwelyd i Gilmeri. Lle ar ei hanner yw Cilmeri, yn daclusach nac y bu, ond eto does dim arwydd ffordd pendant i dynnu sylw. Cadeiriau brau yn dal i dystio nad oes fflyd o ymwelwyr yn cael eu cymell i ddod yma at y mae na gludwyd o gadernid Gwynedd. Hanner tisw a chasgliad bach o negeseuon wrth y gofeb. A phan godi'r caead dyffynon lle golchwyd pen Llywelyn. Does dim dŵr yndi. Hanner lle bob tro. Glaswellt wedi dorri ond heb ei hel. Dau hysbysfwrdd newydd yn dweud hanner yr hanes. Rhwng y maen a'r mydandod, daw'r gwir a'r cofio. Lle'n bwrpasol ar ei hanner yw Cilmeri, rhag ofni ni feiddio cofio gormod.